Awe nos ta aki nan pa papia tocante di e competencia di FIFA cu nos ta organisando. Pa sigur tur e hendenan cu ta den e mundo di gaming, esaki ta algo gewoon tremendo pa nan. E ta un competencia, dus nos ta bay hunga e wega di FIFA 23 via di e sistema di PlayStation 5. Nos tin premio sigur sigur, esey no por falta. Ora Telbo sowieso tin premio. Nos tin tres premio. E premio mayor, dus e prome premio ta un gaming chair y tambe un Amazon Fire tablet. Esey e prome premio ta gana. E di dos premio ta gana un speaker, un waterproof speaker, hunto tambe cu un Amazon Fire tablet. Anto e di tres premio ta un gaming headphone, tambe hunto cu e Amazon Fire 10 tablet. Dus tres premio tremendo pa tur esnan cu participa. Y ta bon pa menciona, e inscripcion, dus e participacion ta completamente gratis. E competencia lo bay tuma lugar riba e FIFA 23, cu lo bay sali mañan cu Dios ke, ke men esaki ta practicamente nobo. Nan lo tin un luna di tempo pa nan por train riba dje, pa nan por bin participa. Nan e muchanan tambe for di 8 aña por inscribi, cu nan tambe por participa den esaki, pa nan por bin mustra cu nan por riba e FIFA 23. Ta un wega di futbol ta. Ta esun mas popular cu tin, ta di EA Sports, FIFA 23. Esaki ta cu manera mi a indica cu a sali, cu ta sali mañan cu Dios ke, ke men di cu esunnan cu conoce sa di dje, esunnan cu no conoce tambe por hunga, pasobra ta practicamente un wega hopi facil pa hunga e ta. Ke men nos ta bini uno bini tur cu por, pero ta 32 hende so por inscribi si, pero inscribi pa bin duna, pa bin hunga e wega di FIFA. Ora nan inscribi, ora nan bin Telbo, cu nan ta cay den un pool di cuater persona, anto cu nan ta bay wak contra ken nan ta hunga. Tur dia tin schedule, lo nos sake, ora nos tin tur e 32 hendenan cu a inscribi, nos lo bay indica contra ken lo bay hunga, ki ora, ke esakinan. Lo bay duna e detayes nan. Anto pa nan por bin hunga e wega di FIFA. El lo ta mes un cos cu futbol. Mes un cos cu futbol e ta, ke men di esun cu hinca mas gol ta gana. Ke men nan por bin, anto pa nan por inscribi, pa nan por bin hunga e wega ey. Tur hende subi nos website, subi e website di Telbo, www.telbo.net. Aki nan bo ta haya e link pa bo por click y inscribi. Dus esey ta e mas importante awor aki, inscribi, pa e inscripcion nan ta bay hopi lihe. Awe inscripcion nan a habri y e ta bayendo hopi lihe, dus mi ta bisa tur hende inscribi y pa tur hende nan cu ta tambe ke bin wak, e ta tuma lugar dia 31 di october, 31 di, si, 31 di october despensa, dus for di 31 di october te dia 5 di november, na oficina di Telbo.